grabando? Está grabando ya. Salida de relevo del 4x400. Recordamos que por la calle 4 participa el Atlético Gijonés y calle 5 Avilés Atletismo. Puedes meterle aquí, grabando. ¿Graba aquel? 3:29.64.